Contest. Kinsay, magpabilin. Sige. Lovely or Patrice? One. Ay, kay ikate. 1, 2, 2, 3. 4, 5, go! Go! Balik, balik. Balik. Sige. 1, 2, 3, go! Go! Si Patrice? Balik! Okay, okay. Balik, balik. Balik. Okay, 1. 1. Sige. 1, Kana matugpa. 2, 3, Go! Lala! Unsa na ni? Unsa na ni? get set, go! Go! Okay. Kisay challenger? Okay, the winner is Lovely! Boo, Patrice, boo! Ate Libis! Ate Libis! Ate Libis! Okay. 1, 2, 3, go! Okay, Ruben! Lovely gihapon ang daog! Lovely gihapon ang daog! Okay, Kuya Linwell! Kuya Linwell! Okay, defending champion! Yen! Oh, saan na? Dollar versus yen! Go! Okay! Okay, ang utog pa! Ang utog pa! Ang utog pa! Oh! Ah! Go, Lovely! Ah! Wala! We have the new defending. Unsay masulti? Unsay masulti? Yes, I've been with you before already. Naunsa na si James? Nabida lagi na Go! Okay. Oh. Nice kayo. Na-beat na ka, love. Sorry, we have the new champion. Kuya? Ano sa may kuya? Kaya magsuon. Ay. Saka na sa taas. Magsuon? Okay.